Ẹ mà kú ìrọ̀lẹ́. Mo kí yín ẹ kú iṣẹ́ látàárọ̀. Orí ìkànnì Awalálèdè TV òun náà la wà yìí. Níbi tí a ó ti máa sọ̀rọ̀ nípa àwọn ọ̀rọ̀ Yorùbá, tí a ó ti máa kà nípa àwọn ewì Yorùbá àti àwọn ìwé, àwọn lítírésọ̀ Yorùbá tí a ó ti máa kà sí wa létí. Orúkọ tèmi òun náà ni Ògúnmọ́rọ́tì Ọládayọ̀. Lónìí, a ó máa kà nínú ìwé Ìgbàlónígbàǹkà, èyí tí a kọ láti ọwọ́ Olúyẹ́misí Adébọ̀wálé. Ewì tí a ó máa gbéyẹ̀wò lónìí, òun ni mo pe àkórí rẹ̀ ní Ṣó dáa bẹ́ẹ̀. Ṣó dáa bẹ́ẹ̀. Ẹ máa bá mi ká lọ. Bí a bá jorógbó títí tí, orógbó agbóni sáyé. Bí a bá sì pẹ́ lóòkè èèpẹ̀, ìrírí dúníyà pọ̀ jaburata. Mo wáyé títí, mo róhun tó jọ mí lójú. Mo wọ̀nà títí, mo róhun tó ṣe mí ní kàyéfì. Ìyálé ilé ò lè túraká fọ́kọ. Ìbẹ̀rù póyún lè dé, kò jọ́kọ ó gbádùn aya. Àá ti ń ṣe é tí tọkọtaya ó fi gbádùn ara. Lòyìnbó wá dọ́gbọ́n à ń fètò sí. Wọ́n ní bá a bá fètò sí, ọkọ á gbádùn aya. Wọ́n ní bá a bá dọ́gbọ́n sí, aya á gbádùn ọkọ. Lòṣìṣẹ́ ìlera bá ríṣẹ́ ńlá ṣe, bábíyamọ ti ń fètò sí, ni wúńdíá ń dọ́gbọ́n sí. Àtàgbà àtèwe ni nọ́ọ̀sì ń fawó hàn. Ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ dọ́wọ́ abo tán, nípayà bá pin. Ó di kábo jí lòwúrọ̀, kóró dẹ́dẹ́. Ó di kábo jí lòwúrọ̀, kó kàn dúdú, kó kàtíkè, kó máa retí oníṣẹ́ akọ. Bí dúdú wá, ọ̀nà ṣí sílẹ̀. Bí pupa wá, ọ̀nà ńlá gbaragada. Jọ ń pé kinní ọ̀hún ò ní mítà. Ẹ wo ìmọ̀ ọ̀làjú kó wá sí. Ṣó dáa bẹ́ẹ̀. Fètò sí dé, irọ́ délé ayé. Fètò sí dé, àgàbàgebè gbilẹ̀ lọ́ọ̀dẹ̀. Ìyálé ilé a purọ́, baálé ilé a sì ṣèké. Bí wọ́n fẹ́ ṣe bí, wọ́n á dágbére pé wọ́n lè relé ẹbí. Bẹ́ẹ̀, òde nàbì ni wọ́n ń rè. Wọ́n á délé àlè tán, wọ́n á máa dá bí ẹdun. Wọ́n á máa rọ̀ bí òwe. Ọ̀kọ̀lọ́kọ̀ agbáya aláyalé tán. Wọ́n á máa fẹ́ ẹ lójú, fẹ́ ẹ nímú. Aya aláya gbọ́kọ lọ́kọ létan. Wọ́n á tọ́jú tọ́mú. Wọ́n á dàbí gàrétà. Ojú á máa yírì bíbí tòwìwí. Ẹsẹ̀ á dàbí tòlòǹgbò nílẹ̀. Wọ́n á ṣàyà gàǹgà sọ́kọ ọlọ́kọ. Wọ́n á máa rèdí mẹ́ni ẹlẹ́ni. Ṣó dáa bẹ́ẹ̀. Bí jagun bá dìde tán, wọ́n á ní kákọ kọ́kọ́ sanwó. Kákọ sanwó jàkáàdì ọrùn wọn. Jagun tára ẹ̀ ń bẹ lọ́nà àfìtìjú sanwó. Akọ sanwó tán, akọ àwa máa gabo bí ẹṣin. Bábo bá fẹ́ jakọ sílẹ̀, a béèrè ohun tó jakọ lọ. Jọ̀ọ́, a fẹ́ pàpèjẹ kan. Dọ́là pọ́ùn la ó ná níbẹ̀. Bí jagun ò bá rówó, onítìbí já lọ bẹ́lòmíì nìyẹn. Ǹjẹ́ takọtabo, ẹ má fìdí bàlújẹ́ mọ́. Ẹ rántí éèdì tó ń bẹ lóde, kẹ́ ẹ má bàa fàrùn lògbà. A ó máa fèyí ṣe lọ lórí ìkànnì yìí Awalálèdè TV. Kó tó dijọ́ mẹ́jọ, a ò ní fẹ́ lòmíì ṣe yín, a ò ní fẹ́ lòmíì ṣe mí. Ká fire pàdé. Ire o.